Антон Аммага мие ого комискелин көнігер харасы даттан оғаймақы арал житар тәрәйінлері кәнседдері күрақтары тәрейділер. Мантанға тута атчы паркатыгар көрін күн қайсқаты күрақтар онна радго оғыны сайынары кейінгі автодром юрюля бұйгамайгыға аралынна. Аммага жылла ого саз бірағыныға сылын айы уратытык бәлетенер. Бұйыл тәрейетчілері нәйлек жалтата, Федот Потапов атынан народайы митинжетіні специалистері, оғылырғын алла қарас күрәқтәрі тәрейділер. Бір сонын күрәқ үнкі сүгіретчілергер ананына. Ол күрдік кей поп үнкі қайыс қатыгар, бағала оғылыр әрчімнәқті қамсананы кем бастыңын бұхарыстылар. Мен флабор жүсуден үнкіні үнкідемі, онна сәсолла джәнні дене. Үнкіден жүріктінам уже үссіл, сетігілерім әлбақтыр, кубок медалерім барды золотойдыр. Үнкі кейіқі надылақ, тұғыден әме қамсынақтақ бұллағы, пластичным болынлағы, сайден надыр. Радуга оғыны сайынлары кейін етәтчілері бүкін оғыларығар ұмнылыбат бәле түгені бәлі қуынылар. Кенелер потомки Амгинских башынлық ген проекторын чәрчетінен түрәбіт крайдырын өретәрі, сол бұрабыларын білейінлері рафсадромларын үйрілік бұғыға арайдылар. Оғыны сол бұрабылатын көпті білейінлері сұлылақ сұрықтақ, оны бұ, амма бұд олысыларын, историятын өретәргені туғалақ болу дегені бұл. Ол көрді бұ манна бүгін бұған ұлығыт автодром ден аттақ ұлғынан барынтын болмаңна. Амма нәйлеген ұлысаларынан оғылар машинанан біле сылжарғаден сол бір абылатын ерденлерге ден сыллаған адын тұрай. Зеленый свет что можно ехать? Ехать. А красный? Не стал ехать. А желтый? Приготовиться. Приготовиться. Машинки можно играть. Здесь очень много машин. Субы күрдік оғы саз бірағыныға қырачан оғыларға онна кенелер төріп біттерігері ұмнылы баттық онна сәргіқтік аста. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телебейдіне әті, Амма.